Azul fell-awen. Wwiɣ-awen-id lwerd. Lwerd, ad iḥrez Rebbi tiwerdtin-agi sɛiɣ dagi. Kul yiwet acu d-tefka. Ta tefka-d akka, ta tefka-d akka, ta tefka-d akka. Donc, i Leqbayel-nneɣ, anda ma llan, wwiɣ-awen-id lwerd. Ẓram umi ttawin lwerd. Lwerd ttawin-t i wid yemmuten. Akka i tt-id-nufa. Nniɣ-awen-id déjà ḥqat yiwet lḥaǧa. Meɛra xemmeɣ-as, ufiɣ nekni iẓekwan-nneɣ nettawi-yasen akk tibwaḍin n lǧamus, tteččarent d aman. Kul aẓekka ad tafeḍ yiwet tebwaṭ akka, lǧamus, tibwaḍin n lǧamus i s-tt-neqqar nekni. Teččur d aman, ad s-ssersen dinna. Llant tiyaḍ plus que ça, ad awen-d-nini. Llan wiyaḍ srusun am tigi. Meqqret. Ad tt-yaččar d aman, ad tt-yessers ɣef uẓekka. Nekkini, mi lweqt-nni meẓẓiyeɣ, wehmeɣ. Nniɣ-as, ɛni d win ay yemmuten akken i d-yettekkaren yettess. Ḥeqq Rebbi ar xelɛeɣ. Ttxemmimeɣ, nniɣ-as acu tessiɛqa-agi tura. Kul aẓekka ad tafeḍ abuqal n waman, ad tafeḍ akka yiwet tebwaṭ teččur d aman, sersen-as sufella. Bon, maɛlic. Des fois, diɣ ttafeɣ, Des fois, diɣ ttafeɣ yiwet tsebbalt am tagi, akka am tagi, ad tt-ččaren d aman, ad tt-sersen ɣef uẓekka-nni. Après, ttxemmimeɣ, qqareɣ-as, nuɣal nettweḥḥic, ttweḥḥic, qqareɣ-as, safi, imerḥumen-agi msakit, ur sɛin ara aman di tmurt. Safi, tebɛ-iten la crise n waman-nni n tmurt, tebɛ-iten ar uẓekka, nettawi-yasen ad swen. Ẓram amek, ah. Ad txelliṣeḍ ṛṛubini, aman ulac. Ad txelliṣeḍ akuntur, aman jamais llan. Jamais nxelleṣ aman, ay atmaten, nettxelliṣ l'abonnement akuntur. Maɛlic. Donc, ijeǧǧigen-agi, bon, uɣaleɣ meyyzeɣ, xemmeɣ, nniɣ-as amek alarmi nekni s Leqbayel, ttawin akk tilawin ma ruḥent ar iẓekwan, ttawint akka tayennat n waman, waqila tikkelt-agi, tineggura-agi, yella ṛubini ar tmeqbert, donc ttɛemmirent-d dinna tlawin, ttrusunt akka lḥaǧa, ayennat n waman deg uẓekka-nni. Aẓekka-nni markin s taɛrabt, ilul-d meskin s teqbaylit, tesḍuṭ-it yemma-s s teqbaylit, tɛebba-t yemma-s deg uɛrur-is ɛamayen s teqbaylit, 7 snin ad s-temmeslay s teqbaylit, hemma, ha-tt-a, la, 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 à la fin, ad temḍel s taɛrabt, إنا إليه راجعون، لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ɛawed-as ad tekker tura, Ḥmed. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen. A win ara iqerben ar ɣur-i, ar uẓekka-inu, ad yerfed tafettuḥt-is akka, ar t-id-becceɣ ar igenni, ar uqemmuc ar t-id-becceɣ. Ad awen-mleɣ nekkini. Ulac إنا إليه راجعون, nekk d aqbayli, ad mmteɣ s teqbaylit. Ulac dinna, ruḥen ar dinna, ini-d, a Masinisa, a Cacnaq, awi-t les côtés-inek, a Dihya, i leɛnaya-m, ḥareb ɣef Ḥmed Aberkan, a Takfarinas, a wayeḍ, a wayeḍ, a wayeḍ. Akken i sliɣ awen-in, ma truḥeḍ ar dinna, txedmeḍ akka tafettuḥt-ik, bac ay terreḍ ar Muḥemmed nekkini, ala, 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 truḥeɣ ara ar Muḥemmed bu yigerdan nekkini, jamais de la vie. Nekkini, jamais ad n-iruḥ yiwen ar uẓekka-inu becc axir, wala n truḥeḍ ad terfdeḍ taqamumt-ik akka zeɛma, إنا إليه راجعون, ḥenni ddin n Ṛebbi-k, ɛla ddin imawlan-ik. Ad kemmleɣ tura f lǧamus-agi, f tqabsiwin-agi. Umbeɛd sina, ussan-agi ɛeddan, ɛeddaɣ-d, comme zedɣeɣ rrif tmeqbert iṛumyen, juste à côté, waḥed 100 mètres akka fell-i. D'ailleurs, yezmer lḥal dinna ad meḍleɣ nekkini, qqaren, c'est un crématorium. Filmiɣ-d même kra iẓekwan akk dinna. D'ailleurs, ufiɣ-d yiwwas yiwen d ineslem, aẓekka-ines désert. Ad s-tiniḍ Asiḍ, ulac kullec, kulci yellan, la ijeǧǧigen, la ddin n Ṛebbi, la rien du tout. Ḥaca ayen-nni kan akka, ulac même pas le marbre-nni. C'est marqué dinna, comme quoi d aɛrab, marqué إنا إليه راجعون, neɣ d aɛrab. Maɛlic. Ddin n Ṛebbi, Muḥemmed, ɣa tqeblem ad tilim d aɛrab kenwi, Iqbayliyen, wala ɣer yettwaɣaḍ lḥal. Mačči yiwet lɛeqliya akk. Nekk mugreɣ-ten, walaɣ-ten, xulḍeɣ-ten, ssneɣ-ten, tebɛeɣ-ten, hedreɣ yid-sen, ur ẓriɣ ara nekk amek i tesupportim ad tilim deg umkan n waɛrab. Incroyable. Maɛlic, ḍebbret iqerray-nwen. Nekkini, nekk, heddreɣ-d f yiman-iw nekkini. Donc, ijeǧǧigen-agi ma wen-d-nniɣ, atna wala Leqbayel-nni akk, msakit yellan akka di tmurt, ẓriɣ belli ttwansin, ar zdat 30, ar deffir 40. Même ar igenni ur yezmir ara ad yali. Ssellum déjà interdit, yuɣal ssellum interdit di tmurt. Ugaden ad tafgeḍ neɣ ad txedmeḍ lḥaǧa, a winnat, oh, drewceḍ neɣ. Ki d-afen ssellum iǧadarmiyen, wellah ar d ak-awi. Ad k-ḥesben d amakar, neɣ ad k-inin tebɣiḍ ad trewleḍ, neɣ tebɣiḍ ad tafgeḍ, ad k-d-afen ssebba de toute façon. A weddi d amaṣut, ixeddem ɣer ulac amaṣut ssellum. Ssellum rien du tout. Maɛlic, amaṣut s safuṭaj i yesɛa. Mbeɛd, meyyzeɣ, walaɣ yiwen urumi, iruḥ ar rubini n waman, iɛemmer-d akka un bol n waman, neɣ tafeqract, neɣ kul amek i s-yeqqar s teqbaylit, iɛemmer-it-id, yewwi-t, dɣa ttqeddireɣ-t. Ttqeddireɣ-t, nniɣ-as, ṣafi, Iṛumiyen-agi ɛunden-aɣ-id, ferḥeɣ. Nniɣ-as, ṣafi, c'est un plaisir. Yewwi tafeqract ad tt-isers ɣer uẓekka. Tebɛeɣ-t s wallen akkagi, armi walaɣ yettesmiri ijeǧǧigen-nni aman, bac akken ur ttemmaten ara. Ihu! Nniɣ-as, ṣafi, msakit Leqbayel, ar Iṛumiyen i ɛunden. Ǧeɛlen Iṛumiyen ttawin aman i umerḥum. Iṛumiyen ur ttawin ara aman i umerḥum. Ttawin aman i ijeǧǧigen bac ad ttraḥen dinna i tmeqbert bien, bac akken i win akken i, dagi aṛumi axaṭer, aṛumi. Aṛumi mi ara yemmet, kullec yella dinna. Llan waman, lavabo, yella kullec, la douche, kullec yella. Am dagi, H24 d aman, trisiti tella, kullec yella. Donc, ttawin ijeǧǧigen-nni, msakit ijeǧǧigen-nni, umi ttawin aman, ttesmirin-asen, mi Leqbayel tellement ulac ijeǧǧigen. Ha, ččan-ten yinselmen. Nekkini cfiɣ zik, yemma teẓẓu lwerd. Teẓẓu magriṭij. Cfiɣ, afrux n ṭawes, i tura, hat acu yellan. Hat, mi d-tekker ṣṣbeḥ ad twaliḍ yiwen uyennat akka i yeggen. Ihu, cut wihin. Ad txedmeḍ akka ad twaliḍ, ahu, arwet leǧwameɛ, ha, arwet tura a Ḥmed Aberkan. Ah, qat dɣa wen-d-smektaɣ-d yiwet lḥaǧa. Puisque terfhem akk s les cagnottes-agi, aɛṭikum ṣṣaḥa ɛla kulli ḥal, txeddmem, lɛar txeddmem, ḥeqq Rebbi, vous avez travaillé, hein. C'est un plaisir, hein. Les cagnottes. Ḥeqq Rebbi, aǧǧ ad serseɣ ijeǧǧigen-agi, axaṭer ttraḥen bien. Lɛar d tawerḍet-nni i d-yefkan lukettin. Alors, ad wen-sḥefḍeɣ yiwet lḥaǧa, ijeǧǧigen, bac akken ad k-ɛeṭṭlen, ur sen-ttak ara aman-nni n tmurt. Widak akkenni n rruqya, sebɛa iberdan isusfan ar daxel. Efk-asen taqerɛet n ccrab akka, smir-asen ccrab, bla Rebbi ma mmuten aseggas. Aseggas nutni sekkṛen, llin allen-nsen akka i k-id-ttmuqulen, wa ttaken rriḥa d acekkit, d asdegdeg. Bɣiɣ cagnotte. Wellah bɣiɣ ay atmaten ay Iqbayliyen, ma ulac uɣilif, aql-i nṭerreq, ilaq ad yi-tɛiwnem. Les cagnottes-agi, ḥwaǧeɣ vraiment, ḥwaǧeɣ. Ḥwaǧeɣ iṣurdiyen. Ḥwaǧeɣ vraiment iṣurdiyen. Ḥwaǧeɣ aṭas. Ruḥ ar sbiṭar, ad dawiɣ, ad twalim, snat wallen kan i sɛiɣ. Ḍelben-iyi-d 100 000 euros, xaṭer s tigi ur ttwaliɣ ara, ttwalim s nnwaḍer, 100 000 euros, bac ad d-xedmen yiwet tiṭ dagi. Tis tlata akkagi, ad ken-ttwaliɣ bien Leqbayel. Même les commentaires-nni n diri ad ten-ttwaliɣ. Xaṭer akkagi ur ttwaliɣ ara mliḥ les commentaires. Donc ad ken-yehdu Rebbi, 100 000 euros. Acu n 100 000 euros? Wala ad ken-tjemɛem 300 000, tjemɛem, d axeṣṣar. Ur ken-ɣaḍeɣ ara. Ha? Ur ken-ɣaḍeɣ ara, aql-i ur ttwaliɣ ara. A Leqbayel, acuɣer, acuɣer akka? Ayen leḥsed, ayen, win ad tɛawneḍ, win ur tettɛawaneḍ ara, win, ayen akka i tettḥessidem Ḥmed Aberkan, ayen. Acu yellan deg-s? D aya, 100 000 euros, ad xedmeɣ tiṭ dagi bac ad ken-in-ttwaliɣ, ad d-qqareɣ les commentaires. Daymi ur reggmeɣ ara ussan-agi, ur ttwaliɣ ara les commentaires. Ih, après diɣen takit, ad xedmeɣ la cagnotte nniḍen. Wellah ma selleɣ bien ussan-agi. Waḥma! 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 Waqila yella wi d-issawalen, neɣ? Wellah ma selleɣ ay atmaten. Acu? Aḥeqq Rebbi ar sliɣ-as. Ma twalam, même imeẓẓuɣen-iw ɛyan. Agad Rebbi, 65 sna d lxedma. Ha? Ulac lḥiḍ deg ur smeḥsen ara. Ay kra n win ara waliɣ ihedder ad ixdem akka. Ɛyan, ça y est, fatigué. Ɛyan imeẓẓuɣen-iw msakit. Deg mi ara d-kkreɣ, allen-iw d les caméras, imeẓẓuɣen-iw d les caméras. 5, deg mi ara d-kkreɣ ad tabaɛeɣ lɣaci di taddart, anda ufiɣ aqbayli, soit ad ttxezzireɣ, soit smeḥsiseɣ. Deux choses. Tis tlata, après ad naweḍ ar ɣur-s. Ad heddreɣ fell-as. Tenniḍ-t-id, rǧu ur d-qqar ara meqqar après. Maɛlic, ruḥ. Imi tennam, bɣiɣ ad xedmeɣ après la cagnotte, wagi rxas, ah. Rxas, ad twalim, nniɣ-awen-id ur selleɣ ara, bɣiɣ ad xedmeɣ la cagnotte, a Leqbayel, ḥemmlem-iyi, smeḥsisem-iyi-d akk, ha? Meqqar ciṭuḥ akka iṣurdiyen, drus, 50 000 euros, d aya. Ur selleɣ ara, bɣiɣ ad xedmeɣ yiwen umeẓẓuɣ dagi, akkagi. Ad xedmeɣ yiwen umeẓẓuɣ dagi, a wen-in-smeḥsiseɣ, a wen-in-heddreɣ. Ih, daymi wen-d-nniɣ wis tlata, mazal lehdur llan, lehdur ur ttɛawanent ara, ḥwaǧeɣ ara la cagnotte i yiles-iw, neɣ i uqemmuc-iw, neɣ i ṣṣut-iw. Ẓer akk ad ɛeggḍeɣ tura, bâtiment ad yeɣli. Ulac din ayennat. Xedmeɣ akkagi ameẓẓuɣ, ad leḥḥuɣ d asatellite. S kra n win ad d-yinin awal, ad t-cleqfeɣ. Syagi ameẓẓuɣ nniḍen, ruḥeɣ ɣer sbiṭar, fkan-iyi-d à peu près, walaɣ akk les modèles, ufiɣ yiwen umeẓẓuɣ iɛǧeb-iyi. Ameẓẓuɣ kabyle i s-qqaren. Markin-t dinna d'ailleurs, oreillette kabyle. Yelha, akka. Mais ɣlay, agad Rebbi, 50 000 euros, a Leqbayel, i leɛnaya-nwen, i leɛnaya-nwen. Ma ulac uɣilif, xedmet la cagnotte, ẓer amek, la cagnotte, la cagnotte. Ay, ad xedmeɣ yiwen umeẓẓuɣ akkagi, dɣa dayen, yekfa lfilm, ur ttɛawanem ara Ḥmed Aberkan meskin. Ay, ruḥ, ur isell ara. Tura ad isel mliḥ. Heh. D aya. Ah. Tekfiḍ les cagnottes-ik a Ḥmed Aberkan, neɣ? La, mazal. Ẓer ak-d-iniɣ a Ḥmed Aberkan. Tu es algérien neɣ ala? Ala. Tesɛiḍ le droit ad txedmeḍ les cagnottes. La, tesɛiḍ le droit ad tjemɛeḍ iṣurdiyen, puisque tu n'es pas algérien. Et ça fait win yellan algérien ur yesɛi ara le droit. Bien sûr ur yesɛi ara le droit. Xaṭer win yellan algérien yesɛa un gouvernement ad t-iɛiwnen. Yesɛa la carte Chifa. Yesɛa ddewla lǧazairiyuna. Yesɛa Monsieur Tebboune. Yesɛa le ministre de la Santé. Yesɛa la sécurité sociale. Yesɛa kullec. Il est algérien. Maca Mḥemmed Aberkan, il n'est pas algérien. Moi, je suis kabyle. Ur sɛiɣ ara l'État, sɛiɣ Ferḥat provisoire. Provisoire meskin. La, provisoire. Am win yeddlen, amek i s-qqaren akken s teqbaylit, win ur nesɛi ara arkasen, yessuḥub icifaḍ. C'est à peu près ça, hein? Aql-aɣ-id akka. Maɛlic. Safi, wigi xeddmen akka les cagnottes, c'est des Algériens. Bien sûr, c'est des Kabyles algériens, sliɣ-asen akk. Jamais walaɣ un makiste ixeddem la cagnotte. Subḥan Allah. La ilaha illallah. Muḥemmed Rasulullah. Ba, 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 ba. Lɛar sefruyeḍ a Ḥmed Abri. Akken llan c'est des Algériens. Umbeɛd, akken llan Leqbayel, ttɛawanen-ten. Ula d les makistes ttɛawanen-ten. Ttaken-asen iṣurdiyen. Acu aql-i da? Makiste ad d-yessken iman-is. Oh, ih. Safi, même un makiste yettɛawan les Algériens, yettɛawan-iten, ih. Wallah, ma tsetḥim. Ayen kunwi ur ken-ttɛawanen ara, Aẓar Rouge? Ur ken-ttɛawanen ara les Kabyles algériens. Ur ken-ttɛawanen ara les musulmans kabyles algériens. Ur ken-ttɛawanen ara les Kabyles arabo-musulmans algériens. A ziɣ aṭas n les races i yellan di tmurt-inna. Bien sûr, aṭas. Allez! Bouteflika ixleq-d, Boumediene ixleq-d, Ben Bella ixleq-d. Ẓriɣ belli llan les benbellistes, ẓriɣ belli llan les boumedianistes, ẓriɣ belli llan les bouteflikatistes, llan les chadlistes, llan les tebbounistes. Pa, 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 pa. Les ferhatistes. La, ulac aṭas. Pourtant, les ferhatistes, d Leqbayel, d Aqbayli, ilaq ad ilin aṭas. Parce que les ferhatistes, ulac ameṣruf, ulac takerḍa, ulac les zigzags, ulac lekdeb, ulac la bluff, teččakari, ulac ahuffu, ulac zigzagi, ulac, ẓriḍ amek arfad tuyat. Ad nexdem yiwet lḥaǧa nniḍen. Wallah ɛerfeɣ ay atmaten, ma yella wamek yeɛni i s-ɛiwnem. Tettwalim ifassen-agi, drus, tacekkart n ssiman ad d-ini Rebbi, 65 sna zemreɣ ad tt-refdeɣ. Ah, alors ẓriɣ-d yiwen n sbiṭar, 20 000 euros i d-xedmen ifassen nniḍen da, da. Ah, ẓriɣ, awa ṭeggareɣ ticekkarin n ssiman ɛla la dalle. Ur ttawit ara akk tamacint, nekk ad ken-ittɛawan. Ad xedmeɣ sin ifassen nniḍen, c'est pas cher. Xedmet-iyi-d la cagnotte. Acḥal ṣafi a Ḥmed Aberkan, akk i tessawḍeḍ, akk acḥal tjemɛeḍ iṣurdiyen? Après nehḍer, les justifications llant, kullec. Acu? La Kabylie, elle a besoin d'enfants. D ṣṣeḥ. Xaṭer ulac zzwaǧ, ulac. D ṣṣeḥ, ttezwaǧen ara msakit Leqbayel, dayen. Jamais uɣen taqbaylit, axaṭer diri-tt. Taqbaylit d cciṭan. Anwa i sen-d-yennan akka? D inselmen. Ayɣer? Bac ur ttaɣen ara taqbaylit, bac ur ttesɛun ara dderya. Ṣafi taqbaylit diri-tt. Ya ddin Ṛebbi, pourtant yemma d taqbaylit. A bla Ṛebbi, lukan ẓriɣ akka ma tesɛa-yi-d. Ad as-mleɣ nekkin. Ṣafi, taqbaylit d cciṭan. Bien sûr d cciṭan. C'est un Satan, c'est un démon, c'est un diable, c'est un... Oh! C'est ça la femme kabyle. Ah ouais, ah ouais. C'est pas ça. Même si-nni, jida-nni i yi-d-yesɛan, c'est pas ça. Sincèrement, aɛṭikum ṣṣaḥa ɛla kulli ḥal, kunwi i yi-d-yesfaqen, i yi-d-yessakin belli yemma d cciṭan, setti d cciṭan, Dihya d cciṭan, iruḥ akkin xaṭer d lejdud-nneɣ, kulli wigi. I tameṭṭut-agi tesɛiḍ akka, ṣafi d cciṭan. Bien sûr d cciṭan. Ha! Oh! Mais 25 sna n zzwaǧ, qqleɣ toujours la même chose. Ulac d acu yellan. Ur llin les problèmes, ur llin les co-problèmes. Au contraire, nettemɛawan, nxeddem ddunit. Nekk d cciṭan tikwal, la preuve ha-t-an. Aw lɛerḍ nekk d cciṭan, la preuve ha-t-an. Reggmeɣ, ṭeyyiḥeɣ, ttkaleɣ aqamum-iw. Ila ur s-yettwalam netta texdem akka? Jamais. Pourtant mačči d tineslemt, ha? Mačči d tineslemt. Bon, teɣra. Tif-iyi leqraya, wala ay tif agrégé en lettres françaises. Anda ad dduɣ yid-s, ɛla kulli ḥal. Wala xedmeɣ l'université, xedmeɣ l'École nationale d'administration i Wehran. D aya. Ulac acu nniḍen. Acu ḥefḍeɣ nekkin? Ḥefḍeɣ l'administration. Amek ara ketbeɣ les demandes, les commandants, les colonels, correspondance militaire. Surtout, d annect-agi, ččuren-aɣ-d iqerray-nneɣ, am Ḥmed Uyeḥya. Ah, c'est un module, qqaren-as Comil. Tura d-mmektaɣ. Ad nexdem ciṭuḥ l'amortissement, ad nexdem ciṭuḥ akk, teẓriḍ amek. Takurḍa, amek ad tbluffiḍ, amek, ah. D tagi l'économie, meḥsub, ah. Win ixedmen l'économie i tmurt, d amakar. Ulac akk lɛeb akk. Takurḍa, traceur, takurḍa. Après, voilà, après. Teẓram akk la suite. Les cagnottes. Les cagnottes, walaɣ belli llan même tura les Algériens, les Arabes, Ɛerbuba algériens xeddmen les cagnottes. Anwa sen-isḥefḍen, anwa ten-id-yewwi? Walaɣ gar-asen Leqbayel, des Kabyles, Algériens bien sûr, musulmans bien sûr, Ɛerbub bien sûr, ttekkin yid-sen. Heddren, ttalin, heddren, a sidi, nɛawnuh, a sidi, am yiwet tikkelt i lḥirak-nni. Lɣirak neɣ lḥirak neɣ lḥerkuk neɣ kul yiwen amek i s-tsemma. Wwin-d yiwen waɛrab, d ijemɛen 70 melyun. Alors que win d akken i jemɛen 70 melyun, ma trumarkim axxam-nni, wwin ameskin, ṭṭwiqan-is rrẓen. Anda akken yeqqim, anda akken i s-jemɛen iṣurdiyen. J'ai remarqué la maison n winna yellan à côté. Wellah ameskin ahat, ad d-iniɣ aḥlil d aẓawali. Mais akka, Leqbayel, acu ara nexdem? Ad nkemmel neɣ ad neḥbes? Rǧu ad waliɣ les commentaires. Ad neḥbes neɣ ad nkemmel? Ḍebbret iqerray-nwen. Ass-agi ad waliɣ. Ad waliɣ ma tesmeḥsisem-iyi-d, ma yella tḥemmlem-iyi. Ah, d'accord. Ok, ad nkemmel. Tessnem akk yiwen n lemtel, ḥekkun-t-id zik-nni ɣef laẓ. Qqaren-ak tella yiwet tmeṭṭut tesɛa arraw-is, ulac d acu ara tečč, ulac d acu ara ččen warraw-is. Muqel kan ay atmaten. Ulac d acu ara ččen warraw-is, amek i txeddem? Ad d-teddem tasilt-nni ufexxar, ad tecɛel times, ad terr aman, umbeɛd arraw-is ad s-d-qqaren: "A yemma, yewwa lmakla-nni, mazal a wladi, mazal, mazal a wladi, mazal", alamma d 11, 12 deg yiḍ ad ṣerɛen, ad ṭṭsen, ad qqimen akken i laẓ. Leqbayel ḥekkun-tt. Ḥemmlen-tt ad slen. Nekkini même ḥemmleɣ ad sleɣ. Beɛd yiwwas meyyzeɣ weḥd-i. Nniɣ-as tura taqsiṭ-agi, est-ce que elle nous encourage ad neqqim i laẓ? Neɣ, c'est-à-dire, ttmeyyizeɣ, qqareɣ-as amek taqsiṭ am tagi, en tant que nekkni on était des petits enfants, ad s-nesmeḥsis. Ad s-nesmeḥsis i teqsiṭ-agi. Umbeɛd ttmeyyizeɣ, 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 qqareɣ-as anda ara ɣ-tawi teqsiṭ-agi? Est-ce que c'est pour nous encourager ad neqqim di lḥif, ad neqqim toujours i laẓ, puisque ḥekkun-tt, neɣ ilaq ad tettwasupprimi deg winna, deg uṭablu-nni, les coutumes neɣ les traditions n tmurt taqbaylit? Nekk, à mon avis, ilaq ad tettwasupprimi complètement. Umbeɛd ruḥ, ruḥ ay azman, yiwwas ufiɣ-tt. Yiwen d aɛrab iḥka-tt-id. Ttxemmimeɣ, nniɣ-as, Anda kan teddu. Ṣafi, d ayen, meḥsub d ayen i ɣ-d-wwin nutni iɛerbuben-agi, bac ad ɣ-ssegnen, bac ur nxeddem ara, bac, alors que tilawin-nneɣ xeddment. Tilawin-nneɣ jamais teqqim tmeṭṭut taqbaylit i ccer. Jamais teqqim, jamais sliɣ tameṭṭut taqbaylit teqqim i ccer. Xas yemmut wergaz-is, xas teǧǧel, xas toujours ciṭuḥ n weqwir-nni yella. Ma ulac akk la famille-ines ur tt-ttaǧǧan ara, ad tt-refden, ad tt-ɛiwen. Nniɣ-as ad tenger yemma. Ma d nekk ara yesmeḥsisen i teqsiḍin am tigi. Donc, ay atmaten, tiqsiḍin am tigi, anef-asen i nutni yeṛwan ccer, ur sɛin akal, ur xeddmen. Kima ara d-kkren, awi-d, awi-d. Kima ara d-kkren, a Rebbi, efk-aɣ-id. Kima ara d-kkren, awi-d 20000. Kima ara d-kkren, ad ig Rebbi ad trebḥeḍ. A win rebḥeɣ s yis-k, ay ineslem, a win ittkellixen. D acu d-tesnulfaḍ? 14 n leqrun d nnefs. Tu as inventé quoi? Tu as créé quoi? D acu i yi-d-tesnulfaḍ i nekk mi ara k-tebɛeɣ? D acu keččini bac ad k-tebɛeɣ? Ad tebɛeɣ aṛumi iban, yesɛa 404 bâchée. Ad tebɛeɣ un juif, yesɛa un portable. Ad tebɛeɣ un allemand, yesɛa Mercedes. Ad tebɛeɣ ur ẓriɣ ara n'importe qui. Yella wacu d-yesnul i kečč, ay aɛerbub, i d-yewwin, amek i qqaren akkenni? Ṣṣadaqa terfeɛ lebla, u tzid i ddin n baba-k. Ṣṣadaqa terfeɛ lebla, u tzid fi leɛmer, neɣ amek akken i tura, tzid fi ddin n yemma-k, yemma-k yiwen waḥed rrxis. Ya Lɛerbi, ya rrxis, ya lmuslim. Li ma tefhem, ma teṭleɛ, ma tehbeṭ. T'es coincé dans ta coquille comme un con. Mais anwa ten-id-ttqabalen wigi? D kra n terbaɛt kabyle. I d-yettawin ar tmurt-nneɣ, i sen-ismeḥsisen, akk ayen ahen akk ẓram amek, ahan xeddmen des trucs ussan-agi daxel n zzawiyat, ha? Ttunkurajin arrac-nneɣ, ula ṛuḥen ad sɛeddin les vacances igerdan imecṭuḥen. Nekk arraw-iw, sɛiɣ yiwet teqcict mineure, s yiwet teqcict mineure-nni, ruḥen akk s tmeṭṭut, s kullec, ruḥen en Bretagne. Lukan mačči d lxedma-agi, ad dduɣ ula d nekk. Dayen xedmeɣ, signé un contrat de 2 mois. Wamma ad dduɣ. Iḍelli d-uɣalen. Ruḥen à la Bretagne, bien auprès de la princesse. L'argent du beurre et le beurre. I dihin, ttawin ar leǧwameɛ, sseḥfaḍen Lqur'an Lkarim. Acu ak-d-yawi Lqur'an Lkarim-agi? Ad nuɣal ar tneslemt. Acu ak-d-yawi? Acu ak-d-yawi? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ha? Je préfère haw, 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 haw. Je préfère qiqiɛu, yuli wass. Je préfère piɛu. Je préfère iɛu, iɛu, iɛu. Je préfère wagi. Wala ci sselɛa i kečč. Atya da. Mi kečč d yiwet tmeṭṭut di Bab Lwad waqila neɣ. Ar tcetki ɣef mmi-s. Itrumatizi-t ccix lǧameɛ. Ẓer dihin, les haut-parleurs akk mqaraben akk 15 leǧwameɛ, kul 20 mitrat s lǧameɛ. Mi ara déclencher Allahu Akbar, mmi-s ifrawes, iffeɣ-it leɛqel, atan ad t-soigner, xemd, atan ad tcetki. Bac ad sneqsen les haut-parleurs. Kunwi Iqbayliyen, kunwi d-ittaɣen les haut-parleurs. Kunwi yettxelliṣen trisiti i leǧwameɛ. Kunwi yettxelliṣen les toilettes, aman i leǧwameɛ. Ah, kunwi d-ittaɣen tiḥsirin, kunwi i ten-ibennun. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. D acu trebḥem? Ahan a sidi tebnam leǧwameɛ, teččurem la Kabylie s wakka. D acu trebḥem tura? D acu? Trebḥem lḥiǧab. Tekkes-awen sser. Ad ken-ttawin ar leḥbus. Sqizzbet neɣ qqimet. Atyan dɣa mi d-nmekta leḥbus-agi. Les jeunes-agi-nwen ar kulli. Anwa ten-yewwin ar lḥebs? D tineslemt i ten-yewwin ar lḥebs. Leǧwameɛ-agi-nwen i ten-yewwin ar lḥebs. Oui, c'est vrai, meyyzet mliḥ ad teẓrem anwa ten-yewwin ar lḥebs. Parce que s tneslemt i ken-ttarabizin. S tneslemt, tu peux pas kabyliser une personne. Tu peux juste l'arabiser. Et s'il refuse, il va en prison. Eh oui, bɣu neɣ qqim. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Ad d-awiɣ ajeǧǧig-nni i Iqbayliyen-nni yemmuten akkenni di tmurt taqbaylit. Ha-ten-a. Ad teqqarem akk yeḥma lḥal. Ugadeɣ ad ken-id-immekti Tebboune imi teqqarem yeḥma lḥal. Ad wen-in-iceggeɛ diɣen takit, tidak akken iṭṭerḍiqen. Ad ken-sserɣen diɣen. Meqqar susmet. Sliɣ akk deg Iwaḍiyen 51 degrés, Friḥa 40 degrés, deg wihin, ad theddrem akk. Netta d afraḥ i yefreḥ. Qqaret semmeḍ lḥal. Ferḥet. Ayen i d-yefka Rebbi yelha. Mi ayen ay d-yefka lɛebd, twalam acu ɣer lmerḍ iɛeddan ilindi. Ah? Twalam amek i wen-xedmen? Wigi tettabaɛem akka, wigi ɣur tettazzalem. Vive la Kabylie libre indépendante, ad iḥrez Rebbi Ferḥat Mhenni. Teɣzi n leɛmer i Lwennas Meɛtub, kunwi ar ɣur-wen yemmut, nekkni wellah ma yemmut. Kra n win yellan d aqbayli, kra n win yesɛan taqbaylit deg idammen-is, ḥemmleɣ-t. Kra n win yellan d akadyas iḥerq ddin n yemma-s. Kra n win yellan d mmi-s n leḥram iḥerq ddin n baba-s. Kra n win yettabaɛen tineslemt, ẓer ulac acu ara d-iniɣ. Ur yeswi ara ɣur-i nekkini. Ur yesɛi ara même pas lqima n lɛebd. Fehmet-tt d acu-t. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ijeǧǧigen-agi kunwi. Wa ad qqimen akka, akka mi s-nxedmeɣ ccrab, akka cehrayen ad qqimen toujours vivants. Tanemmirt.